Chi ishiwui program haokaphok sena haophoklaga, arui dance performance rāshungda sāmikahaiya katongali ningshinara kho kaji sāda akhashi pāng phemluishisa. Ya. Ishiwui program ringphālāk eina zatda leiya. Ara ishiwui program hi moderators khani leida leiya. Ishi ngunkahaiya program, ara ngunkahaiya program hi anina singhaora. Chieina anina hi stage li kakā tharan tharan ithumna pāng kaphā eina welcome sākhuisa kaji hāngngai. Khareli Khuirumla Ngayeili Chahongnao Lunglo. Ya. Yeah, thank you. Arui ishi akhashi, ya, misam sāsāra. Arui ishi Madam Ngayeili Chahongnao Lunglo hi khanuithotli lungchānglāk eina sāzat kahai madam akhana. Aruirui a hi Grace Upliftment Ministry wui counsellor akha sāda leida khaleina. Madam lila ningshi kho kaji hāngluishingai haophokli. Kakhaneli Khuira Wungri Soshang. Ya, ishi pāng haina ngso. Yeah, thank you. Ishi ojā Khuira Wungri Soshang hila khanuithotli leishilāk eina camp li ngatei ngateida zatda khalei, khanuithot semlākda khaleiya ojā akhalāka. Aruirui a hi Child Activities Program Officer eina leida khaleina. To ishi aja moderators khani sāmida khalei hi khanuithotli lungsanlāk eina sāzatda khaleiya khanuithot khanina kaji akhashi hāngluishingai. Arui ithum ngunkahaiya program hi, ara nangye hi ishi ojā khanina program hi mathang mathang singtāmiranu. Understanding our position, where are we heading? DMNL na mathālāk kahai atam hi, mathālāk kahai maram hiwui vang, ithum katongali platform khamiwui vang ningshiya. Aruiva ithum matailāk kahai program, panel discussion hiwui vang kasālāka. Hi lungsanlāk eina katongali participate sāngasakngai. Hi zatvākhavai sāra. Ina panelist bingli mahokaranglaga, yangda akha kachunga hi katamnao sāra. Okathuili change khuikharā kaji hiya, katamnaobingna nathumli mathālāk eina attention misangngai ko. Ishi panel discussion hili yang change khuikharā kaji hiya, campus li, university li, school, colleges li change khuikharāna, khangachei khuikharāna. Aja atangla poem mathālāk eina pāhaira ko yang, speech akha mathālāk eina recite sāmihaira. Ithum kachikathā apam ningchāngkhala jilaga, ichichāwui tring mateida leiser leira. Khipāna sā kaji do, aja rākazangda khalei khanuithot katamnaobing nathumna sā kajina. Kha nathumna khi sārakhala kaji theikhavai hikathā program semkhamina. Ithum direction theikhavai, theikhamei, rarkhamei, themkhameibingna hāngmilaga, thākha ithum hithāda sāhaosa kajiwui direction chi theikhavai program hi organize kasā ko. Chieina katamnaobing, school wui eina shokhaida, chiwui class makakhui ringkaphā eina marāpamlu, chimang eina marāpamlu, kha chili hetmeikharda, ina aja hi mathālāk eina tamkhuilaga, vision khaleiya mi akha ngasāra kajiwui ningli haklāk eina nganālu, participate sālu kaji hāngngai. Chi maningthuraga school makāthura, class makāthura, ringphāya, chutti na kaji mong eina rāpailaga, ithumna sāda khalei meaningful masāpaishina. Katamnao mang maningla khararnao tarākha rāzangda lei, ringphālāka. Ithum healthy sālāk eina participate sāsa. Laga ajawui eina haophoklaga, ithum shongza zatvākida khalei hi mathingmeikharda, ngatarmeikharda, shengmeikharda theivālaga zatvāsa kaji moderator ini khaniwui seihāna, iniwui kakahao ko. Ina panelist bingli hokaka, mathang mathang eina kāmilu. Rimeikapta Reverend Remember Rimai. Atam mazangkhavai ana zatmamān kha ina hānghaoka, awung maram yang. Okay. Ningshire, pāng kaphei ji haisa. Ata arma katonga kupchen kapheisa. Okay, ojā hi Union Baptist Church Ukhrulwui pastor na, a hi Town Baptist Forum da rākhalei, chiwui chairman la na, Tangkhulwui vang burden leilāk kahaiya pastor akha ko, khararnao akha ko. Ningshilāka, kakhaneli Ngarumla Thingreiphi Lungharwo. Okay, Official title makhaleibing katongli achon amei da hoka. Achon hi arui Tangkhul Shanao Longwui president na. A hi UN level li indigenous issue wui eina Asia wuila global wuila coordinator sālaga exposure tarākha leikahai mi ko. Ningshilāk haira. Kakathumali Doctor Yuimirin Kapai. A hi Tangkhul Scholars Association da themthangmei kahai, tamkhui kahaibingwui association lei Tangkhulwui, ana arui president sāda lei. Plus Delhi li Rajdhani College li associate professor sālaga pamda khalei ko, DU li yang, Delhi University li. Ningshi haira. Mathangli Reverend Father Doctor D.S. Dominic. Father hi aruirui Savio School, Savio High School, Awangkhulwui Savio High School li principal sāda lei. Ithumwui apamli leida khalei Sacred Heart Higher Secondary School wui principal la sāsai. Hithāda school administration li 26 years experience leikahaiya Father na, ningshilāk haira. Mathangli Kuiru Alfred Kanngam Arthur. Amei hi ishi Ukhrul AC wui, 44 AC wui MLA sākasāna, kānkahai term chili. Aruirui hi Ukhrul District Sports Association wui president la sāya. Chieina portfolio li tarāra leingaroka, kha atam maleithuda chi katong mention sāmara ko, kha khanuithotbing vang hi hāngngai. Khangareoli ningsanglāk kahaiya amei ko. Mathangli Kuiru R.N. Ranbung. Amei hi Indian Railway Traffic Service, IAS kathā, kaji theilā maningla katamnao katong yang, chiwui elite service akhana, yang, ana aruirui Regional Manager, IRCTC Guwahati li, yang, railway wui on deputation eina Regional Manager sāda lei. Ningshilāka, amei hi, arui hāngkahai hi, atam akhali CISF wui Deputy Commandant la sāsai, kala church lila, Guwahati church lila secretary la sāsai. Chithāda Vareshi rinlila, yarui rinlila, ningsanglāk kahaiya mi ko. Athum katongwui vang, ithumna ringphā sāda pāng kaphemisa. Understanding our position, where are we heading? Aja Tangkhul Mayar Ngalā Longna makhoklaga hikathā khamathā theme rinlaga singkada khalei hiwui vang ringphai. President na hāngki kaji lungli hāngshok haira. Aja President sāda position kākakhui eina Tangkhulwui condition rātheilaga malung changlāka, khanangnaiya. Future machukvālaga makhanangasei masāpaimana ji. Ina ali kahāngna. Ringphāya, nana aja hithāda, mik kharak thāda, position Tangkhulwui condition theikahai hi mayāngainaiya, step kahak khuikahai akhana. Tangkhul hi akha leida khalei hili, mi kaikhava, ithumwui position arui arui kathāda leikhala da matheilāk kaji mi leilāka. Kaikhava theilāka. Theihaoda malung kachāng mi leilākda lei. Hikathā hina ithumna darkar sāda khalei. Tangkhul, aja kathāda lei do ithumwui mirin hi, theida khalei mi china ithumna darkar kasā hi. Kathei mi khalei ringphā kho. Kha ana chili akha hāngsanga, kathei yākha corrective measure khuingaiya, khamashung hina, i vaongailāka, kha i mavaorarmana. Khikhala, pheipāng khalap mikahai thāda, mamatui ngasak kahai thāda, mashun mahāngshok kharar thāda leikahai leilāka. Leikashiyabing, aja ithum hikathā hina mangāshong muivāra jisi kaja ithumwui future khina jisi to. Hāngkharanli mahāngkapai leihaosi kaja, mathākhangai yākha, mathāngaiya jimang mada, mamathāpaithumana, i sāngailāklala, ili pangshap mashok ngasakthuwa, ili kahap leiya jihaosi kaja, ithum kathāda mangā muivārakhala kajina. Chiwui vangna, aja ithumna hikathā program singkada khalei hi. Leikashiyabing, ithumwui rāngarumda khalei khi akha hili, Tangkhul kathāda leikhala aja ithumwui position makathei mi zangsāpaiya. Kaikhava theilaga malung kachāngla zangsāra. Kathei yākha achichāwui sāshap teomeikha mangā kakhuila zangda leira. kaikhava sāngailāklala, mangā khuingailāklala, makhuikhararla leisāpai. Aja zimiksho atam hitharanliva ithum machukngarumra. Tangkhulli Varivarana somida field tarākhali kathānna kasā mi kachungkha leipapama. Mangā kakhui mi kachungkha leilāka. Kha ithumwui population eina khayang tharan, chiyākha leida khalei chi supkhamang thāhaowa. Hithāda thot kachida supkhamang hina mangā vāra jisi kaja ithumwui Tangkhulwui mangāshong ithum haklāk eina machukvākhavai makhalei thāya. Leikashiyabing, supkhamang maningmako, aja ithum Tangkhul mangā vāsa jiakha, chungmeida kashok darkar sāhaira kajina. Ara atam hi panelist bingli mira. Achichāwui field li Varivarana somida athumli thangkhamei mikahai, Varivarana awor mikahai, Varivarana athumli achichāwui position status wui athirutshurda right mikahai, authority mikahai chieina athum matuira. Minute 5 matuira. Chiwui thili yarui ahapva ithumna ngahānkhangai, kala ithumwui mangāshongwui vang khi sākaphārakhala kaji ithum hāngsangrokra, ngahānra, athumwui eina ithumna tamkhui kapai, theikhui kapai, theikhui ngarumra. Theikhui shākhuilaga matangmara. Mangā muivākhavai khi sākaphārakhala ithum machukkhuilākra. Decision khuingarokra. Hili iwui role kali lei phākhuingarokra. Iwui position khi leikhala machukkhuilākra. Ithum katonga sharuk khuingarumsa, ara maron maron sāda ojā ngarāli atam mira, rimeithuida Reverend Remember Rimaina atam khuimiranu. Yonhailala makongluikhavai leishiching kaji Varivarana atam atamli, chālāk kahai atamli, mathālāk kahai platform khuikharā hi ashangvawui mashungkhuikhavai pheikar ngasāra da shitsangda pamli rākhaningna. Kakhaneli, Varivarana hokhuikahai miyur sāhaoda, Varivarawui ming singda haophok, Varivarawui ming eina kupkasang hi ithumwui atazan kala ithumwui kharinna. Varivarana leishina hai Israelli kahāng tui akha pālaga, tarākha mahāngki, point akhani hānghaoki. Jeremiah chapter 22 verse 8, 9. Yur kachungkhana keinung hi rātheilaga, athum eina athum hāngrokra, khiwuivang Prohona hithāda sāmikahaikhala da. Athumna ngahānkāra, athum Proho Varewui ngashit kahai malaihaida, kameo khangateili kaphaningwui vangna jira. Hiwui pheikar mavāshungkhavai aja phei hiwui stage khuikharāna. Varivarana sokhami sālākra da shitsangi. Shilāk eina, ithum miyur hiva, rākazipda khalei kathānnabing, inaongarā saikora, makazata miyur maningmana, kapangkhui kahai miyurna. Chieina, Varivarali ngapak thanghonva, ithumwui future chili tangkahaina. Chivang eina kahāng. Kakhaneli, ithum arui hi, zingkum 100 mamangli shawo shayingarābingna, mikuiranglaga ringkasāwui, maloshok haiwui culture, mangkasāwui zākasāli hanungrāda lei. Chi mamalaisa. Mikuikharangva boundary ngavai, aja ithumwui raiva boundary mangavāla rāda lei. Marānaowui, rameivawui, mashing henkāda khalei atam, avāvana nao chizanda khalei atam, hili ithum kasai kapam haiakha, kasai kapam kahaiva, platform li khanganingva khongwui maningla pamlaga tui makhamatuina khayonla sāhaipai. Chivang eina yarui khon darkar kasāna. Chi stage atam rāhaira. Kakathumali, ithum ina khanimang, ot kasāwui ngashan hankhuilaga, pokazā miyur mangasāla, Mumbaili, Goali, ngalang kaphei chiniwui, ngalang kaphei chiniwui atazan mangasāla, iwui ngalei shichinlaga ringphai sāra kajiya, khanuithot kashok hi, arui kasem atam. Langmeida, ithum Varivarawui phishur sāhaoda tui hili, ithumwui pheisin sāda hanungra, inaongarā lairik tamlu, kha hi mamalaihailu, hi nawui mirin kharingwui, Varivarana mikahaiya mirin kharingwui lairik kho. Hili ina yaron ngalābingli akhashi tension draw sāngai, khanuithotbing, inaongarābing. Na khipākhala da theisi chiva, na khi sārankhala chi theihaora. I mangacheilui kapaiya by birth eina zangkahaiwui identity. Na khipāwui mikhala, khipāli khorumkhala khani hi mamalailu. Na khipākhala da theilu. Na khipāli khokharumma miyurkhala Varivarali khokharum. Danielna Babylonli amang pamlala, Babylonwui law tarākha leisālala, a khipākhala da awui Jews wui identity a compromise masāmana. Awui shitkasang masāmana. Anao lashamli ana yuikhuida. Hili rākazipda khalei kathānabing, Vareshiwui field li khaleila i zangda, politicians bingla pai katonga, akha machuksa kajiwui ithum hi, yonhaowa, yonkahaiya kathāna zanghaoga. Varivarali matheishingkhuila Bible pākatheina church kapam kathān zanghaoga. Yurliva maleishilaga Hebronli zangkhangaiya mi leihaoga. Thuklāk eina machuki tam. Yarui saikoraliva wuklungli mazanglakha, scheme yanglaga leader thāngngai zanghaoga, khipālikha maningna ithum machuki atamna, kaja shaishida leilaga. Thākha, mina maningmara ithum khalatta machuk chukchālaga, khipāna khipāli thānra kathān thānra kaji hi, ara chi khipā khongailaga, ithumwui dala, ithum mi prajana, chieina praja nganingkahaiakha, reformation wui mathāmeikap chi pangshapva yaruikhonna. Ina shitsangi, chieina, naomeikapta ithum saikora, ithum khanuithotbing, mayangtālu, tamangra, mili mayanglu, bichar tarā samphangra, Varivarali yangkālu, hope tarākha samphangra, yanglu. Varivarana ithumli hokakhuiya, zimiksho shongwui China billions lāngda khalei, hili millions, 50 millions lāngda khalei Burma, Bangladesh, Muslim country, hili India wui mil billion lāngda khaleiwui, mavareshiwui ngachaili, Varivarawui ming singlaga Nagalim for Christ da kapangkahaiyawui, naongarā nathum sāda khalei chi, hi singakha mai mashilākmara, makachilu mashilākmara. Ithumwui Varivarava, minority, majority khayang maningmana. Ithumli, mi alung thungli kapangkhuilaga, nathum hili pamlu jikahai hiva, khongnai billion chili ngachei ngasak khavai Varivarana kapangkahaina, kha khamangva, katonga sharuk zangda sāra, Varivarana somiranu. Ningshihaira Ojāli. Kakhane sāda Reverend Father Doctor T.S. Dominic. Aja TMNL wui organization wui President, Mister Themso Dalenao, awui executive bing, ajawui special guest sāmida khaleiya Ojā David K. Shimray, hili kazipda khaleiya special invitees bing, panelists, kala hili leida khaleiya ivānao observer, matailāk eina katamnao nathumli Varewui chingri kahai chi nathum vang sāranu kaji khare sāda salam mili. Iwui topic hi kathāda katam kashi, hiwui situation Ukhrul district li or Tangkhulnaoli leikhala. Kachikathā stage li khuivākha phārakhala kaji matangli ili pheingarum khavai vang kashikha 5 minutes matuimilu da hāngda khaleina. Ithumna thei, the destiny is not a matter of choice, chance, sorry, chance. It is a matter of choice. It is not a thing to be waited for. It is a thing to be achieved. Kaji hi mamalaisa. Chi destiny chi ungshung khavai, khangachei khuirā khavai, education wui matangli ithumli hithāda hāngda khalei, matailāk eina ithumwui Nelson Mandela, South Africa wui president na education wui matangli hithāda hāngmihaida lei. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Kala Malcolm X na hithāda define sāda lei. Education is the passport to the future. For tomorrow belongs to those who prepare for it today. Chieina thākha ithum Tangkhulli education wui state hi khi leilakhala kaji hi ithum theingai. Nathumna theiset leira, education wui definition hi Mahatma Gandhi na mikahaiya is the best so far. Education is to draw out the best from the child. All the possibilities and potentials available or given by God in a child. All the best ones, not the worst one. Chi education wui role na. Thākha, aja ithumwui society li education lairik tamda leida khaleiya, kala themkahaiya, chiwui eina ithum athei khi mathei leikhala kaji hi kashi eina first statistical point hi khuishoklaga nathumli hāngmathingda Ukhrulli study kathā leikhala kaji. Iwui statistics hi subject to correction. Aja ithumli Ukhrulli matric tamda khalei, class 10 tamda khalei students hi about 3,500 chika. PUC tamda khalei about 2,500 chika. Graduate hi around 1,000 shikha leidalei. Ara chi grading chi ngashan yanglaga from 3,500 to graduate li 1,000 mang. Kala pass out wui statistic ngashaolaga 3,500 li 2,500 shikha naoshinaobing hi pass sāshoka zingkum kachivali jong. It's a zingkum kachida khangachei hi lei. Kala PUC li around 1,000 pass out hi lei. Kala graduation li around 200 to 400 pass out mang sāi. Ara chi kharui khuilaga statistics chi percentage chi khuishokakha one third mang hina matric, PU chili hailaga graduation li one third mangna pass out sāshokdalei. Two third kali vāhao. Ithumwui katam kashi hi thuikahaiya Reverend Pettigrew na 1910 li education per se, formal education hi Ukhrulli rāhaophokmi. 1960 li late Dominic Shomina Don Bosco School hi Hungpungli rāhaophok. Kala meimei eina ithumwui formal education hi chithāda reisangkahai. Ara zingkum sānghaira. Kha ithumli IAS kayākha shokhaira, doctor kayākha lei, engineers kayākha lei, ithumli politicians la kachungkha shokhaira, kha visionary and statesman kayākha lei. Ithumli yurwui ot kasā, yurwui vang nganingkhami kachungkha lei, but how many are really patriots? How many are really patriots? Ithumli pastor, reverend bing, father bing, sister bing, kathāna kachungkha shokdalei. Kha education na ithumwui kathara lairikli pākhuilaga, athumna discern kaja mashun makhui chi theikhuilaga, ithumli Varivara hili lei, Varivara chi hina kaji tamkachithei kayākha leida ithumli mashungsakhaira khala. Education na ithumli ning masang sangsaklaga, horsangsaklaga, ithumwui horizon hi tālāk eina thuingasaklaga, ithumli inclusive mentality hi leingasakda leiakha, or exclusive mentality leilaga, athang ojāna Nagaland for Christ kajili hānglaga exclusive, inclusive makaji yang, china kachipāna sāda leikhala kaji i yarui saikorali question sāngai. Education is to bring us, to draw out the best of the child. To draw out the best of the child means to draw out the image of God in each person. To draw out the image of God means to be like God in our mentality, in our understanding, in our wisdom, and in our relationship with others. How far education has brought to Tangkhul society today. I hibing hi hāngngaiya, khangatei mavāluika, iwui point hi hili yangakha nathum question sāngai chi sāmilu kaji welcome sāli. Thank you. Ningshilāk haira ojāli. Achon Thingreiphi, Lunghor Woshina tamkhuimiranu. Yarui rin khamathā, lansin khamathā kala khamong rinkhangazip kaji hi okathuiwui society katongana ningchāngai. Kha matailāk eina Vareshi ithumbingva chili ngarumkasang akha sāda Vareli khangashik, Vareli okthui kharum kaji hi ithumwui vangva ithumna ningchāngmeithuiki kajiya apong mati akhana da khuipaiya. Ithumwui apam kala atam kachikathāli okthuida lei, kala kachishong vāusi kaji hi phap katāsei kaji atam tharan, ithum society hi kachikathā khala kaji khava, ithum hiva lemmetwui lanli shailaga okathuiya yurna. Chiwui vang eina ithumwui ngashan, ithumwui yaruilin, ithumwui manglālin kala ithumwui lansinrin hila khangachāli ngashiklaga okthuiki kaji, in tune with nature yang ithum hiva thāda khangachāwui eina mangpākthui kapaiya, thāda ithumwui kharing kharak chili mangpākthuipaimana kajina. Chiwui vang eina ithumli kachikathā apamli chipamhai kaji atam tharan ithum katongana theiya, ithumna pamvaida khalei hi ngalei mashālāk eina uruwok mathinglaga, masi khamathā milaga, kala ithumli kahor tangkhamang atam ayet unglāk eina, zurkhan mathālāk eina milaga, okathuiwui won chimiwui eina marāshung khangasaka apamli chipamhaida lei. Chi Varena ithumli lemmet eina mikahaiya lanna. Ithumna zingkum shākha shākhani okthuilaga ithum khalatta kathāda semkhuihaira aruihon. Ithum hi saikora shimānserhailaga, lanli ngamarnaida, lanli marna kharomhaida, ithumwui khamathā, ithumwuili leida khalei shiyan chikan chila malaikahai. Kala ithumwui lemmet lan, yarui katongana ngarin kapai, ithumna shai kapai hila malaihailaga honghaiki kajiliva sākazam kahai atamli okthuida lei kaji kahāngli khangui maleisāmara da phaninga. Matailāk eina lan mathui kasang, kala ngashan phākhari, yaruirin hili, yaruirinwui chengri hili kazat hili, mayarnao eina shanaowui gap haklāk kahai thāda thei. Hi shanaona chungmeida mathui kasang thāda theida leiya yang. Kala khanuithot kachungkhana thāda ithum makhamakhun ngachang makakā, ningsā makhangazip, mayarnao kachungkha, khanuithot kachungkhana thāda zatda leiya. Ithumwui ningkap ningchuk hi chāmkahai thāda thei, kala arui arui samphang kavaili ngaphang zatlaga, katāwui vang machukkha machu thāda theida lei, kala khamang kazā rum shirao kasāli chungmeida zatda lei. Khararthotbingna kathāda zatda lei jiakha, khamungsinli sakta makakhui, kala sākashar otli thāda sakta makhuilui kaji, kala matailāk eina ithumna ngalei ngapai khangarok. Awung kharar, shang kharar khangapai hiwui case kachungkha ngaphang zat thāda theida lei. Mashunrin hi karot shimli khalei thāda, ithumwui karot shimla kachungkha leihaokida, case akhali sālaga akhali miwuikha thāda akhali vālui, akhali vāluida, mirinwui aman atam kasak lan hi hithāda khararnaobing kachungkhana naoshinaoli khamungsinwui khamathā, kala sākashar, ithumwuili thāda khamathā shiyan chikan kachungkhaliva matammirarla, ithumna chithāda rang ringchithei kaji thāda theida lei. Chi ithumwui apam hili thāda matailāk eina chikathā situation hi eina corruption la, pheisā kazā, ithumwui profession la lokhui kapai atam thāda theida lei. Makhamashung lanli kharom kazat kahai thot thāda theida lei kala, makatom ngarokla, kha thāda ngakhunta khangarok, ngakai khangarok thāda society level li, church level li, ithumwui long level lila thāda katonga chi thāda khalei thāda thei. Ithumwui politics jiakhava, local wui politics, state politics, national politics hi thāda relate masākharar thāda yang, akha thāda thuikahai thāda, chi mangyarkhai kharar, kala contextualize masākharar thāda theida lei. Ithumwui education, ithumna hānghaira, khareli ithum hi advance sālāk kahaiya society li zangsāya kha aruihonva nemtālāk haira. Ithumwui education thāda outcome maleikharar, matailāk eina ithumna measure, ithumna khantam kapai jiava, ithumwui hakmeithuida khalei UPSC exam thāda hili, zingkum 15, 14 hi ishi mashokrara kaji. Kala ithumwuili education infrastructure akhala makhalei, institution makhalei hi thāda ithumwui phipam leida lei. Vareshi rin jiakha matailāk eina ithumnava Varena kapangkhui kahaiya yurna chi, kha Vareli khangachee mi makhalei. Vareshiva puiting kahai, kha Vareli ngasoda makazata atam thāda theida lei. Saikora hili yanglaga ithumwui situation hi athang hāngkahai thāda, shimkhurla, church la, longla ngathānkahai thāda khalei atam hili ithum thāda kachina i kathāda kachi shong vāusi kaji atam tharan iwui recommendation va matailāk eina ithumli lemmet eina mikahaiya, ngalei mashālāk kahaiya lan hiwui policy, hiwui land use, hikathā hi thāda leikahai phāya kha matailāk einava number one sāda ithumna future wui vang jiakha kachili ngareivāra jiakha Vareli angayung sukakhui. Ithumna chi maningla khangatei maleimana, kala kakhaneli ithumli leida khaleiya lemmetwui lan hi eina ithumwui khongnaili kathāda ithumna phāwuisi. Ithumna samphang khavai mang machukda lei, kha ithumli leida khalei eina kathāda mishoksi kaji khamachuk hi darkar sāya da khuiya. Kakathumali, ithumwui convergence of idea, ithumwui vision building kasā hili katongawui ningkhangaruma leilaga ithum vision document khalei hi darkar sāya da khuiya. Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Ithum hi Varena thāda mikahai lemmetwui lan awor katonga hi Vareli yangkasang maningla, Vareli ngareikhavā maningla, ithum haophok khavai apong khare chi, chi maningla maleimana kaji hānglaga ngasāmhaoka, ningshilāk haira. Ningshilāk haira achonli. Leikashiya school uniform sanglaga saklāk eina rāngarumda khalei katamnaobing, zatung zatvā masāmisi kaja ningshilākra. Ara Doctor Yuimirin Kapaina tamkhuimiranu. TMNL President na khamashung chila mahāngshokpaithura kaji chi shālaga khakshumlāka. Khamashung chili manganingrarthura kajila maningmana. Khamashung chili mazatrarthura dala kahāngla maningmana. Kha khamashung chi khamatui eina tangdala mamatuirarthura kaji chi wukkhananglāka. Hili vāshumakha Tangkhul ithumbing khakshum thathaoki kaji thai. Tangkhul imayur ringkashi hi zangkachangkhat hairasa. Awo ayiwui atamli Khongjaina rai rākada, Meitei awungana shipai chi hokalaga ithumli khayom. Mayang shipaina ithumli rekkharekda, shaokathat, kapkathat, zangkachangkhat haira, shap haira. Ithum mangā vāpai khameiya shongza chi leiakha chi karsangusai. Ithum ringphākhameiya mirin chi phākhui kapai apong leiakha yonkhuisei, singtitsei. Karankha Meiteina control sālaga, Khongjaili ngataklaga, Indian shipaili ngararlaga ringvāra da. Akhama Tangkhul chi kathāda leisāra khala? Tangkhul imayur hi kali nganingda lei? Kachikathā shongfali zatda lei? Ithumwui kharing kharak condition chi kathāda leili? Phap tāmeida hi machuksa jiakha iwui kaphaningli khapan ramphan. Jiakhava governance hi saklāk eina khamachuk darkar sāi da khui. Japan kaho country hila atam akhali rot maratlāk eina rai kasāli akachang sālaga, chili khayākakā sālaga okthuisai. South Korea la 1960s atamli chamlāk eina okthuisai. Bangladesh kathā, Ghana kathālila chammei da hānga. America hi arui arui pangmeithui kaji, shāngmeithui kaji country na, kha hila Great Britain wui azingli okthuisai. China hi ngazanlāksai. Venezuela wui mineral resources hi shānglāka. Okathuili petrol paimeithui kaji hi Venezuela hi akhana. lupā liter akhali lupā 5, lupā 10 shikha tai je. Gold deposit hi chungmeithuida khalei hi Venezuela na. Kha rot maratlāka, chamlāka, khiwuivang eina da Arabian countries bing, Middle East li leida khaleibing chi shānglākta, khiwuivang eina athum thaowui vang eina da. Kha thao leilakhala, gold deposit leilakha khiwuivang eina Venezuela hi chamhaoda. Corruption lei, mimai khayang lei, nepotism, morality makhalei. Khapan rampan mangazipthumana. Ina phaninglaga, ithum Tangkhul miyur hila, arui arui hi, hikathā atamli leida leida khui. Technical term li hili anomie je, anomie jiakha without, absence of law jina nomos. Shiyan chikān mangavāthu kajimang maningla, morality la, acham aram achei areiwui yanla maleithu kajiya atam ngasāhaira. Mashungkhuisa jiakhava good governance darkar sai. Good governance ya, good governing system of governance, government akha semkaki kajina. Mayangwui government hili hiwui azingli maokthuimara phai, longnao semkhuisa. Amei Alfred na mathāmeida hāngnaoranu, politics wuili. Hithāda vāshumakha, ithum shimān kapai yurna kaji hi mangapatmara. Roman Empire hi pingpanglāk eina, shānglāk eina leisāda, Mughal Empire shānglāk eina, pinglāk eina, ngalei kachungkha munglaga leikasāda. Atam akhali Sioux, Mohicans, tribe kachungkha hi shepshili ngasung kasā miyurna. Ithumwui apamli nganai khameili hānglu jiakhava, Singphobing, Ahoms bing, shepshilila ngarar kasāda. Shimānki jihaira. Indian American tribes kachungkha shimānhaira. Tangkhul yurla shimānhaipai. Tangkhul tuila shimānhaipai. Atam akhali saklāk eina lairik khamathāthā kachungkha kakapiya Latin mamatuiluimana, shimānhaira. Sanskrit khamatui mi teosang mamānhaira. Bible wui Hebrew, Biblical Hebrew mamatuiluimana, shimānhaira. Chieina akhamawui vang ithum machuksa jiakha, ngarān akhamawui vang ithum mathākhameiya, reisangkhameiya, leiyākhameiya mirin chi semsa jiakha, arui arui leida khalei naongarābing hili ithum kachikathā lan saksāsangmira khala kajina. Shimli mathuisangmishila. Pheisā kachungkha haimishila. Tangkhul chānjam akha lei kho. Akhana mathui, akhana yorzā. Ithumna mathuisangkhami lan hi akhama naongarābingna yorzāhaipai kho. Ojā Suisāwui, Suisā Rungsungwui Huinakhar lāsemli hithāda kapikahai lei. Khuithuihai kapai lan mathuisang, yur ngalei maphaning thivāhen. Khuithuihai kapai lan mathuisanglaga, naongarābing shimānhaiakha shivāmnārasai. Chieina education, ka panelist bing, ili rida matuikahaibingna hāngserhaira. Tangkhulli yangkā kasā hi, Tangkhulna tuising kasā hi, Tangkhulna Manipur Nagas bingwuili, Nagas wui ngachailila tuising kasā hi khiwuivang khala education rilāk eina samkaphangwui vangna. Education hi ithum kachungkha ngazan zanghaira kho. Delhi University li, JNU li, apam kachungkhali, lai, Tangkhulwui katamnao hi suita mamānhaira. Wortam hi shaksāsangmisa. Naomeithuida ina, katamnao uniform sanglaga kachungkha ngarumda khaleibingli hāngngai, ringphālāka, nathumna hithāda rāzang khi, rākazang hi. Yur ngaleiwui vang kaphaning hi na nganuina fuida maphaninglākalu. Khangachei chili sharuk kakhui hi thaknaida maphaninglākalu. Nawui katam kashili, aja kachip hi rākazang eina, lairik kapāli kasir khami ngasāranu. Akhama, na kharar atamli, kazip, kahaka kazip akhali zanglaga khangachei khuikharā atam chi i witness sāi kaji chi nathumna shākhi sāranu. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira Ojā. Ara khuira Alfred Kanngam Arthurna atam khuiranu. Ningshiya. Uncle David, TNL President na khararnao akha sāda lungchanglāk eina awui experiences kala arui ringda khaleiwui condition hāngmichitheida khalei. Reality kaji hi Tangkhulna kachangshong kajipa hi nothā haoka. Reality kaho chi maringthuakha, there will be no God and there will be no heaven. Kachangshong kaji hi maleiakha, Varivara kathāda leiura chang. Athang iwui fellow panelist na mathālāk eina hāngmira. Tangkhulna our pride, ithumwui pride, iwui ngalei kayākha pai, iwui ngalei ngamung shaokhavai vang mang iwui ngalei. Hai, iwuili marāzanglu, masāpaimara kajiwuiliva kaping iram shangshak ngathānda chang. Tangkhulwui hi, the concept of being Tangkhul kaji chi, chipa chiva, awui ayina mikahaina jihaokida, iwuina kajipa chiva. Kha awui ayi ngarāna hairāmikahai, together with the responsibility. Responsibility mihaida khalei shimshang, ngalei, culture, custom, tradition, practices. In the end, Christianity embrace sāhailaga, Vareshi rin hila phonda nawui heritage na da, part of your life da mikahai hili, khangateibing chi zatngarumliga, chikha just our pride eina zatli khalei. Hili mathālāk eina arui ishi panelist hili tharuk pamda khalei hi, i angthor kazanglaga TMNL office li hunnakha 5 minutes seihā sāngarumlaga hili kharā chi maningla, over the phone discussion la masāmana, samkaphang eina la masamphangla, arui hili rāsamphanglākna. This is not something that is staged. Ngazek ngaroklaga na hithālu, chithālu, ithum chikathā substandard mi maningna. Tangkhul ngaleiwui vang concern leileiakha, anything that is correct and right, khamashung chiwui alung chiliva, one must be ready to face the music. Nana nguida leila, yes, I am wrong. Ina nguida leila, i yonchao yonhaira kho, kaji chi iwui miyur mangāli hāngphatki kajili, without a doubt, second akhala mahaitala hāngki kaji chi. Kha at the same time, Varivarana mikumo semkahai, athang khararnaobing, matailāk eina church wui kathānbingna hāngchitheikahai, ithumli semkahai, there is a creator somewhere. Semmida khalei, singmida khalei mapu leilei semkhami mapu china mikumo semkahai hi ngaraichāda masemmana kaji hi mayāphungra ithum. Ngaraichāda masemmana, ngaraichāda masemmana kaji hi mayāchaolāklaga, khiwuivang eina athang Mahatma Gandhi da hānghao, khiwuivang eina Subhash Chandra Bose da hānghao, khiwuivang eina Nelson Mandela da hānghao, khiwuivang eina hāngda khalei khalei. Mikumo akhali themsak chi ngaraichāda Varivarana mamihaimana. Some were born to lead, others born to follow. Hi universal law na. Okathui katongana kathem thangkhameina mayālaga zatnāda khalei chili Tangkhulva ngaraichai. We are one. Thākha nawui standard li zatda khalei, iwui Longphangwui standard li, iwui village wui standard li zatda khalei chieina India li ngasungra jini chiva samphang changlākrala. Understanding our position, where are we heading? Na iwui position, church wui kathānna, Reverend Remember na, school wui kathānna, mathālāk eina education wui kathānna, Father Dominic na, hāngda khalei apong chili ina theimei. I know more than you in the church matters, da ina challenge vāsā phāphā. I know more about school matters, da ina Father Dominic li challenge sā. Doctor Yumirinli ina i chi theimei da. Shanao Long President li ina shanao maramli, ngashanwui maramli ina theimei da. Apong kachivali, jack of all trades but master of none kaji chi shepshei chānjam leida. Khamashung chānjam da. Tangkhul ngaleili rāpharāsanga, Tangkhul ngaleili thisangra. Yorkazā shimkhur maningmana. I have never sold out my people, and neither do I ever, ever, as long as I am alive. Ringlaga eina tangda iwui miyurli yorzāra kaji shuruk zanglaga, ili iwui Varivarana bichar sāranu. But if there is truth in what one says, kachichāli mi eina khalei, understanding our position, where are we heading kaji chi, arui mikumoli Varivarana mi eina khalei alungli, hili khararnao zangda khalei saikora khanuithot katongkhanala phaptā kazakzak kaji hi, there is a difference between need and desire. Darkar kasā eina ningkachāng, oi ngatei kho. Nawui darkar kasā chi maning masamphangli khalei kajipa chi, chi kasakna. Nawui darkar kasā chi mili ka mamili masamphangli, India li okthui kachangda khaleina arui changa. Naga yurwui vang, ishi Tangkhul yurwui vang da ngarar zatda khalei yur shipai tarākha zatda lei khararnaobing thānlaga. Maungshungrang kho, ungshung kahai thādava maringpaimara kho. Ringda khalei hiva arui India li ringda leihaokida, this is our position right now. Vāzangki kaji iwui desire, iwui want, iwui ningkachāng chiwui vang eina nawui need, darkar kasā chila akhala masamphangla ringda khalei miyur hi Tangkhul miyur ngasākahaina. Khiwuivang khala jiakha i kathāthā, India na, the world follows leaders. Okathuida, Vladimir Putin, Russia li ana constitution ngacheingaikha prime minister li pangshap mi, ana president kasāngaikha constitution ngacheilaga prime minister, president li pangshap mi. Hi leader akhawui manipulation of leaders to suit their needs. Awui darkar chi ungtākhavai vangda leader na kazat chili praja shura kaji universally accepted system na hi. India la chithāi. Kathānana zatda khalei chili yarui katongna shura. Kathānana khorchop tāzanghaola, katonga khorchop zanghao. Kasāngkha democracy wui alungli jiakha the elected is supreme. Kathānana china nali thanphā phāhaola, nawui mirin sheishiki kaji chi sheishi phunga. This has to be accepted. Nana mayāda kasāna chiva. Kala Varivarana nana ningchānghaokida, nawui ningchāng chiva chiuda cho, sheishi mirin chi khuilu da mikha, nana kathāda chili complain sāhaora, how will you complain? Universally accepted system na chi. Chieina, hili kapihaida khalei chi, where is, you know, our entire concept towards Naga nationalism? Iwui desire, iwui ningkachāng, iwui want eina nawui need chi. It is compulsory for your needs. Nawui darkar chi leiakha, nawuili darkar katonga chi chipuititlaga leiakha, ningkachāng chi vāzangkapaina da. Iva ningkachāng katonga samphangda lei. Iwui naongarāli, iwui naothotla Varivarana lumashanmida, ishāvā avā khamathā samphangmida, society na katommida, khuna katommida, shangnaona katommida, naothot vāshungda ringphāwui vang apong shomsangmihaida lei. Iwui Tangkhul ngalei 99% naongarā mashokluiki kaji, kayākha hotnasālala athang, ishi Father Dominic na hāngda khalei chi, kayākha mashung, 3500 to graduate vākashokna 300. Matriculate 3500 to 300 graduates. Out of those 300 graduates, thākha nana trajectory chi yanglu. Chili khayang atam tharanli percentage pāshokkharada, automatically pākharada, 300 to 3500 chi 10% la makālaga. Which means, ithum society wui educated hi hardly 10% na employable educated na wo. 90% va no employment but liability to society. Hi khili kashoi, kathāda shoihao, kathāda tekhao, kathāda kaihao kajiva chi, nathumna ngahānkhangai chiwui alung chili ngahānpaira. Chiwui answers bing chi ina mikhavai kashap eina ngarānga. Thank you. Ningshilāk haira Ojā. Ara khanao sāda Khuira R.N. Ranmung. Ningshinai, hikathā opportunity khamiwui vang. Statistic eina haophok haoki haokaphokli, India wui per capita income hi 2022 to 23 financial year wui statistics eina kapā tharan lakh akha thing tharā anai he. Manipur wui hi 86,000, 87,000 li khalei thai, roughly. Ukhrul district wui hi surprisingly low, so low, rupees 20,000 something. Statistic organization na yonngaira da feel sāi thāda iwui kaphaning ya. Per capita income jiakha income katonga shāngmeithui kajiwui income la zang, kachāmwuila zang, population katonga khruplaga, population la divide sālaga kashok chi per capita income na. Chithākha Manipur wui 86,000 na kaji chi ringphāna haina thāda masāsa. Shāngmeithui kaji Imphal li kapampawui income la zangkahaina. Ukhrulwui 20,000 kajiwui figure hi, it's so shocking. Hiwui kakhalatta Ukhrulli khalei, Ukhrul district wui boundary li khaleili goods and services produce sālaga income generate sākahai chi, chieina khot kashokna. Chili ithum kathā, Ojā Yuimirin kathā Imphal li kapamnao eina tangda athumwui income chi mazangmana. Chithākha hina reflect kasā hiva Ukhrul hi income teohaokida purchasing power la maleithura. So there is a problem. Iwui theikakhuili, ishi Tangkhulnaona thāda economic matters li ad hoc issue thāda treat sāda kasāng karaira, thāda naoda sānaora, naoda sānaora. Okathui reikasanga ngalei kahak kateo, saikora economy hina sakmeithuida khuida debate sāi, politics la hiwui vang eina khaleina, military power la hiwui vang eina khaleina. Kha ishi hithāda surprisingly tribal society sāhaoga, aruila ishi hi mamathukrange. Chieina matailāk eina uniform sangda leida khalei khanukbingli address sāngai. Nathumwui mirin hi mapaimara. Nathum hi nathum khalatta, nathumwui mirin hi semkhuiki jida, you have to build your personality, character, determination leilaga, ot sālaga, Ukhrul District Tangkhul hi ngatangkhuiki jidai. Nganuira eina, nathum thāda naoshinao thāda ila Ukhrul Sacred Heart, Lambui Navodaya li kasāi, Ukhrulwui product lāka. Theisāra acham thānai ji maningakha thāda trial and error eina thāda ngatak ngataklaga thāda career semkhui. Chieina nathum hi purpose phākhuilu, responsibility leikhuilu, shimkhurlila leishilu, na khalatta purpose phākhuihai shimkhurli leishihaosi kajiva, na yurli, na Ukhrul District li contribute sāki kaji matāmana. Thāda management wui action flow chart akha hānghaoga, hi miss sāpaishina da nathumwui vang kahāngna. Number one li nana purpose phākhuikahai atam tharan, problem identify sākahai tharan, na ot akha chi achieve sā chi khi sāra do. Na purpose leihaiakha na feasibility study da conduct sāra da hi management li engineers bingna theilei, feasibility. Ina sāngai chi sāpai ka masāpai kana. Ili lairik i maths kayākha themda lei, ili resources kayākha leida lei. Hi calculate sālaga na nawui objective set sāki na, target set sāki na. Oh, i 2010 li civil service pass sāra, i arui hiyākha leida. Chi sākahai tharan, nana thākha i khi mamei sāra kathāra da plan sāra. Plan sākahai atam tharanli, nana iwui target hi kathāda achieve sāsi khala da hotkhanā tharan na design, action kathāda sāra chi, design plan akha sāra. Design leihaiwui tharanli na hi execute sāhaoki na, lairikla pāphok haora, mathemnakha pung 8 pāra, mathemnakha pung 14 la pāra, chithāda hāngi civil service li. Da ithumla lairik mathemthukida zingkum khani kathum pārai. Thāda khalatta review sālui, sāluilaga result mashokakha, kathāda correction khuira, hithāra kaji hi leiphungki kajina. Chieina nawui result chi mashokakha review da akha concept akha lei yang. Na khalatta bichar sālu hili, na khalatta makapikpaimana, you have to be very honest. Kali fail sāhao, ina maths li kali teoda khuihao, ina income kathāda earn masāthukthu kaji chi review sālaga corrective measures, feasibility study sāluilaga thāda chart chi kuilui, kuiluida sāakhava atheila khamathei leilākra da phaninga. Kha katamnaobingli hāngngai panava, pingpanglāk eina hotnālu, government service opportunities la tarākha leiya, corporate sector lila vāpai. Kha statistically, it is not possible for everyone to become IAS officers. bank officers masāpaimana katongana. Chiwui vang eina, nathum hi thāda pingpang eina kapā hi khalem tāhai mangvāmana. Ithum civil service thālaga pass makasābing hi MBA sākhui, corporate office, TV personality, kachāwui company sholaga athum successful sāmeikhar, ithumna thang kachāngwui tolop khalom nganaokha athum pava crores eina turnover leilaga Government of India lila tax sānlaga contributor kasā mi akha sāda panda lei. Chiwui vang eina productive sākhavai sāsa, chieina katongana masamphangpaithukida ina hi khararnaowui vangla hānghaoke. Local economy hi sākāphungra, ishi Tangkhul. Ishi Tangkhulwui economic approach hi yonna. Ishi Tangkhul hi government service kharomkhui, contract kharomkhui, scheme loan kharomkhuilaga ringra kaji hi zat mathokpaimana. It is not possible. Kaja pava scope chi limit sāhaomo. Population chungsang, or ithumwui aspiration, expenditure sākhangai, materialism chuisang, expenditure la chuisanghaora, hili society li kahaka conflict sāhaora. Hi sāhaosi kajava yur jat chi ngachang kashiya, yur jat raipai chi Tangkhul yonna kaji maning, because incentive maleiakha mi hi ot masāmana. Chieina local economy kasem tharan, ishi Tangkhulna, thāda ina arui concept, idea hi mingai, ishi Tangkhulna kasāngkha, arui eina tangda reject sāhai akha lei, market. Market kaho hili reject sāi, pastor bingnala market hi ngamthāngnei da khamatuila shai, katong pastor la maningmana. Or thāda lairik themkahaibingnala, thāda arts subject te Tangkhul hiya, matailāk eina subject kakhui engineers teolāka, commerce streams lila teolāka, jihaokida, thāda philosophical debate mong eina market kathālila criticize sāhaowa chang. Chieina ara ithum hi, ina kashā thākha, Imphal pan sāhaida umorok hi Dimapur wui eina khuishok lei. It's a shame. Kathāda Tangkhul ngalei hili khalui, hili khangalei hakla kathāda umorok khanganao Dimapur eina khuishokkida. There is a problem hi market kaho chili accept masā kaji einana yang. Ai ina Colgate, dress khamathāthā ka market eina lokhuilapai da hāngpai. Kha market kaho hi supplier eina arui khikhala consumer wui demand eina supply hi samphangphungki kajina. Hi maleiakha supply chain mangvāmana. Ina umorok shaingai chi, nu phatangli pamnaobing matheila chili supplier bing. So they have not planned. Chieina ara market kaho hi ninglila accept sāphungki kajina. Hi sāhaosi kajava, iwui khongnaina khi darkar, Ukhrul town na khi darkar, hi theilaga i ot sāthuihaokida as a supplier. Consumer akha sāda i khumi akhali phazat hora, i har ningchānga, hao har, hikathā khamathā quality. Aruiya, hao har phātālaga masamphang yangyangda, haka searching is also very tiresome, ina atam consuming la sārao, hao har chi masamphang eina either har malora thāda thao, consume masāda thaowa, ina chang. Eina ina iwui khumilila satisfy masāmithu, ina pheisā spend sāngai chieina tangda masāthu. Chang. Kha supplier pa chila mathei awuili har leida khaleina makhuikharānda. Economic transaction maleimana. Chiwui vang eina ishi Ukhrulwui per capita income chi 20,000 K mang katāna chang. Cha, chi ishi local economy kaleilaga production hila chuisangpai sāsa, market hi phaptāsa, kakhaneli finance. Finance kaho khi do, money, note hi table li haiakha chi khuila zathaiakha, that is a money. Nana ot lopai, komkwa shaipai, hithai. Kha nana pheisā chi i hithāda invest sāra, hithāda in production leira, i hithāda profit semra, hithāra da program leihaosi kaji, that is finance. Ishi Tangkhulli finance wui concept maleimana. Eina finance, pheisā leilaga finance wui concept hi rāhaosi kaji mi thangmei, mi thangmei sang. Eina ara hi kachungkha mathangmeilala, matamchitheilala, IIMs kathā, MBA kathā mavāsālala, pheisā leihaosi kaji constructive, no, financial knowledge leihaosi kaji Tangkhul hi thangmeihaoki kaji, kha hi maleiakhava atam kasāngkha vātra da khui. Chieina ara ina cover akha sāngai panava, atam kasānghaora kha pheomilu, administrative reform. Eina ara institution building hi maleimana. Ishiwui playground hi ithumla nganuilakha eina playground hi semda thei. Atam kachida thāda hithā chinglaga thāda achila situi phungsangla lunggui phungsanghaira da Ojā Alfred la mangā chili matui phunga. So for me, it's a sign of, you know, thāda weakness, institution akhana back sālaga hi ground maintain kasā hi makhalei chang. Chieina ara ithum hi office kālaga sāsa ningsangmeida, or sāran chi sāsa, statistic organization la leisālei, office kalikhala matheimana, kha ishi hi local economy sākha, export economy sākha tharan statistic office hi kannalākra kho. Weight and measures, MAT department jihaida state liya. Weight and measures office chila important sālākra, aruiya thāda active sāleira, I have no idea, yang information malei. Food Safety Organization, Food Safety Organization hila chā matheimana. I IRCTC li zanghaokida tourism wui idea kateokha leiphokhaira. Hi promote sāsa jiakha hotel industries lila ngarumlaga ot kasāna. Food safety standard maleiakhava pheisā kashingbing jihaosa. Ukhrulli la shapshinao ungi je hithai. Kashāngnao leira, thāda spending power la leira. I have no idea. Kha kashāngnao kachungabing hi, they are very particular service standard chi kathā sāra, kathāra, kathāra kaji chiyo. IRCTC kathā, Thomas Cook kathā company na marketing sāmiki jina. Ang Ukhrul hi shirui kaphung khamathāla leiya, Khangkhui Cave la leiya, oh, climate, weather, culture, tradition, churches, thāda endless. Mathānai. Tourist ungkahaina re. Ili French wui yaronnao akha, "Oi, sir, naramli thāda 50s yang ava avā rarkahaibing hila ungkahaina re de de." But we have no such, no standard system. GST eina tangda register masāngailakha. Thāda thākha, how do I market you? I kathā IRCTC na narration hāngki jina, khararchanna hāngki jina, Australia li, ishiwui mi mashā matāla, ishiwui website leila, IRCTC li theisāla, London li khaleibingli Facebook eina message post sālaga promote kasāna da, visit beautiful, thāda pristine Ukhrul, touch Myanmar border, shirui kaphung kathā mangavāmana da kapisangna narration sāla khaung jila. Ithumla makapikpaila. Ukhrulli service provider maleiakha, I cannot bring them. Da chithāhaokida ara hikathā hi institutional backup hi maleima, okathuina ningkachāng khangaheo chi masāakha masāpaimana, chieina ningsanglāk eina sākhavai sāsa. Ishi Tangkhul hi ngacheisa jiakha ina thāda nathumli idea, question khangahānli teoher khavai akha solution akha khani thāda pheingarumga. Approach to life hi German philosophers bingwui eina kakhuina. Weltanschauung ji ji, approach to life. Yang German bingna sincere sālāka, discipline leilāka, logical thinking leilāka, yang German bing approach na. Japanese, they are very sincere, they think so much, you know, for others. Na Japanese li ngasopam kathāli, he really takes care of you. Yang, na ngasopam kha na kathāli ji kathā, and nali sālaga pāngla lam thānai na greeting sānai ji sākharek lam ni nathumwui. Culture li approach to life li akaya kasāda kazangna. United Kingdom li lei ji oldest democracy na. Athum hi principle of justice, liberal thoughts hili thuklāk eina khuiya. Americans bingna hard work, creativity, chiva ava avāna mahāngmachin sālala, naobinglila thāda school lila, shongfalila, hiwui approach to life hi hāngmachin sārao kida katongli imbibe kasāna. Do now, aja ina naoshinaobinglila, khararnaobinglila question i khalattali zanglaga question pose sāngai. Tangkhulwui approach to life khi do? Chang. Tangkhulwui approach to life hi Manipur government wui eina hi masamphangranga hithai, central government wui eina NEC li kālaga kāngazek haora kathā ka, or cane and bamboo technology li avālaga hithāda project sāhaora kathā ka, yang, da chi sāi sāhaosi kajiva, chithā sāsi kajiva, ithumwui approach to life hi limit sālāk haira. Kakhaneliya Tangkhul hiya malungzanlāka da khui. Ai, rai kachungkha sāla, ashila kachungkha tai, nganingrumai, no doubt. Chi sākathuk maningmana. Kha chingri kahai peace time atamli nali maths khotlu, china makhotshap tu. Science pālu, china mapāshap tu. Na chithāda namvālu, fear masāngaile, ya. Market accept masāngai thāda yo. Market hi khi do da study la masāngai thāda yo. Finance khi do masāngai thāda yo. Peace time lila kateokha malungzanlaga makathei area chila theikhavai hotnāsa kaji hi hāngngaiye. Chieina sincere sālāk eina ot leiakhava mathālāk eina execute sālaga, akha eina akhana commitment mingaroklaga sāvāhaosi kajiva, ishi Tangkhul hi prosper sāra. Singapore wui former Prime Minister thihaira Lee Kuan Yew na kahāng thāda, moral fiber, middle of the people, mararhaosi kajiva, hard work sālaga economy hi semkāra, prosperous society leihaosi kajiva, your identity will be preserved. It will remain identifiable, recognizable for 1000 years to come. Hila ithumwui identity khanganurwui akai akhana, ishi hi economy hi makhalingkhui, manganingkhuisi kajiva ishila shimānhai kapai atamla rārāsāra da hāngngai. Ningshi. Ningshilāk haira ishi panelist bingli. Athumna hāngkahai point chili ara ithum discussion hour leiki kajina. Chieina organizer bingna matailāk eina katamnaobingwui vang athum kateokha tharingaikha chieina paper la yaomira. Otherwise, hili pamda khalei kakhararnaobingva nganingkālaga question ngahānmilu. Paper eina khakapi chitharan, nathumna ngahānngai khakapi chitharan, nathumwui aming khakapi sangmilu. School leiakha school wui eina kharākha school la khakapi sangmilu. Chi machuk mamānda leilaga, kapi mamānda leilaga, arui ishi Winso Chamroi eina Chonchon Varao eina laa khanganā samphangra. Anina chi sāda leilaga ithum question chi ngarānsa. Hāngluishitke. Ithumwui theme hi ningli hailaga question ngahānsa. Yang, kali vāurakhala ithum kali leikhala, kali vāurakhala kaji hili ningli hailaga question chi ngahānsa. Chi maningakha question katong eina, okathui katong eina khuirai kaji manāla makumra yang. Chieina hi ningli hailaga ngahānsa kaji hāngngai. Observer khanina tamkhuimilu. Check. Check. Hello. Check. Sāngda pamhaira yang ishi yaruibing. Aksa nganingkālāk haosala. Question round rāranga. Stress sākhuipai sākhuilu. Cho, pampai haora, ningshinaire. Winso inina laa sāki kaji hi, We Are the World kaji hi sāngarumngai khalei yarui nathum saikorali. Mataimeikapta khanukli wortam tamda khalei naoshinaobing chi, youth bing chili sāngarumngaiye. Panglain sāsi yo. All right. Check. There comes a time when we hear a certain call, when the world must come together as one. There are people dying, and it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone somehow will soon make a change. We are all a You know love is all we need. We are the world. We are the children, the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares, and their lives will be stronger and free. As God has shown us by turning stone to bread, so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. Well, down and out, it seems no hope at all. But if you just believe, there's no way we can fall. Well, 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 let's realize that a change can only come when we stand together as one. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me. We are the world. Come on! We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me. We are the world. We are the world. We are the children. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a better day, just you and me.